preživljavanje broj 1, tako da idemo odmah početi sa Minecraftom. Sad ćemo ovo naći i tražiti kamenje. Zato što mi treba kamen da napravim ovo. Znači, tu je snijeg, tako da neću. Znači da ja ne volim snježni biom. Ne znam, nije mi onak fora, zato što mogu brzo umrijet. A ovo kao ono, mislim snijeg volim inače ono kao, snijeg volim, ali ovaj biom u Minecraftu ne, to ne volim. Idemo ko Tarzan, evo, ko Tarzan, trovat od ovoga, ali ne znam, nemam kako da skuham. Zato što nema kamena ovdje. Lisica! Idemo tamo, evo tamo. Ne znam zašto, ali može biti kamena. David idu podragu skogu. Uplaši me, bože. Znam šta, da dugo nisam igrao Minecraft, tako da ne znam koji su update-i novi došli. O bože, daj mi, čekaj, ajde, poješću sirovu piletinu. Naravno da sam se otrovao, zato što sirova piletina. Bože, ovdje je odmah. Ovdje je kamen. Da vidi, sada pojeo. Ovako. Tu ćemo još pojest. Tu ćemo još uzeti kamen, napravimo pickaxe. Sada uzimamo ovaj. Sada uzimamo coal. Radimo pečnicu kako bi mogao skuhati hranu. Jedem sirovo i da se otrujem. To u stvarnom životu. Šalim se. Ja ovdje nemam hrane, tako da kokoš. Ja. Čekaj, trebaš mi ti isto. Trebaš mi za... da mogu napraviti kraj kako bi spao ovdje. Wow, za križ. Čekaj, sad ćemo mi to napraviti izgleda da bude križ. Da se zna da je ovdje bio da neko ovdje preminuo. Eto. Križ. Se nazad gore. Jaoj. Mislim dobro, ajde imam mač, ali... opet jaoj. Pada mrak, što meni uopće nije dobro. I što znači da ja ne bi trebao ići u snježni biom, zato što ima svega i svačega. Kako ti da vidjeti? Nije tako, ne idem na drvo. Penjam se po drvećima i ništa. Čuko! Drvo. Skači po drvetu, dajde, ti si Tarzan. Piši propalo. Da, doslovno, ako ti Minecraft krene, ako ti Minecraft šteka, onda ti je kompjuter nikakav. A meni kompjuter je nikakav, zato što nisam ja kriv. Poskupile su cijene ogromno. Ja sam bankrot. Brzo do 1000 subscribera. Brzo do 100, probaj doći. Makar do 50. Pa da mogu nešto, pa da ima para za kompjuter. Ovca. 2 ovce, dobro, ajde imam hrane. Dobro, ajde čekaj. Prvo da napravim ja sebi krevet. Šta? Da. Ja sam zaboravio kako se radi krevet. Portal! Ništa, idemo samo rano. Pa ni dođem. Samo pići rano, dajde. Znam što tamo naći, joj. Ja ću umjet. Znam što tamo naći, ali... istraživamo. I opet tamo snijeg, ja ne želim snijeg. Dosta sam se nagledao. Nešto, ja mislim da ja ne bi trebao tražiti selo nikako. Nego odmah da nađem negdje neka kuća. Oh moj god! Emerald! Čekaj, ovo... Brzo da ide, traži nešto. Traži kola, jes. Ja mogu sam ovdje živjeti. Mislim, ne ovdje, ali vidi tamo je sve. Vidi onaj villager outpost.